SEKYO kiti hi full form a chu South Eastern Kuki Youth Organization, SEKYO. Hichu full form ahi e. Hello, tuni kahin sei ding thusim hi lungset umtah ahilouleh hitabanga chu phat khat laiya thupi tah le loupi tah a mi tampin ana kingahlel jing hitabang sports khat chu ana hi in, adeh a Ukhrul District a cheng hon kana man jiu SEKYO akiti le chun alen aneo ana kithanom ji, kum lhun kal ana kingahlel a SEKYO kache ding tia chu mi tampi ana kigong a, hitabanga kum khat le khat vei kimutona a lhang sunga chohthat a ana kimang ji khat sports ahin. Tuhin kimang kit diham, kimang kit talou diham ti hi seithei hitapon, iga gel le lunghel jong aumin, hiche thusim isei masang u hin chomkhat lim khat ana. Hiche cup hi asin vang aum tapon, anoiya khun third prize 2011 SEKYO. Naova konin cup lim imu tauvin. Hiche chu kanao aum talou pa, kathusim hon jong kahin sut tan. Aum talou pa kanao mina chu team khat kapui a. Hita chu 2011 SEKYO IC muna chu, hiche muna chu team khat kapui a kagache a, third cup kahin lah u ahin. Tua jo 2011 SEKYO kagachena thusim hi chomcha hin sei leng. Hiche masang, sports masang chun lamkai ho in phatah in eihung tem uvin. Kei hi kalasahna jong SEKYO jao ji ahi jeh chun SEKYO and team sadan khun kaumdoh in. Hiti chun lamkai ho ngailutna jong kana changin, alhang sung min jong eina ngailu in. Hichun nahung pan lou hithei lou ahi tiuva eikou u ahin. Kei jong chu lasa dinga kamin jong chu ngahin chule hiche chungchon a chu team khat kaga pui kit ahi, football player na. Nangni nucha khat bye bye bol nu. Hoi hane, hoi hane, hoi che che Kimi jong. Kajinu mel imu tauvin, kahin musah lona chu 2011 SEKYO hi ama toh kahung kimuna masapen ahin. Hijeh a chu alim kahin musah a chule kahung kimuto dan hon jong kahin sei got ahin. 2011 SEKYO kache kon hin loi le pai kapui ding team ho koma chun kana seiyin. Lhang sunga chu tuchung sports hichena uva hi kalungdei pen khat chu kajol a jia kanei ding ahi ti chu kana seiyin, tolhonin kagache uva ahile, tua Kimi, kajinu hi kahin kimu pai in, ama hi SEKYO sunga dinga chu kaga vet le chai jong chapang pen ana hin, hichun kalung ahin khoi ti ding hin tin Pathen janggop jong akihi in, hiti chun ama chu kahin deilhen in ahile, kahin muna chu ahile, SEKYO sports chu jingkah hi lheisao lheichom kitetna dinga hi numei pasal abeh beh a aumin, kanaopa hi hiva lhei dinga chu ken jong kagon. Hitia chu ama hi kanga le numei ho lhei masa uvin tin le, miho chun mi het khat akihi a chu koi ahin jol dem ti jong chu eiga vet u ahin. Hiche ni jingkah chun Kimi ma chu form a hung kivon le pah thet in ahile, mel chu hoi kasah in. Hijeh chun kei jong chun hung kigongdoh ho lah a chu kave, kaven le, kavel a chu nungah phep khat jong, numei phep khat jong um u ahin. Kei chun as bed number chu kahe tapon. Bed number hijat nu kha hoi kaga ti le amaho chun a-eu jing uvin, Kimi Heuthangcha in nahoi e ti e ti khun asam jing uvin. Hiche chu kahung kimuto dan. Hiche 2011 mama chun kakipui in. Kakipuina thusim khat hin sei leng. Kakipui jou jong hin Churachandpur, Songgil ti ho vel ahilou le hoilai lai ham a jong chun, tua isei le chu jachat umtah jong chu ahin, love song sa, akisah vang chun mi ngaisangna vang chun ana kichang in, hijeh chun najinu kimu nom e tin, function khat le ni a, program khat le ni a jong hin kana pui man in, hiti chun kapui in chule Moreh a kapun jong najinu kamu nom e eitin, hiti chun einkouvin, kajinu chu Moreh a kapui in Kimi hi ale, hitia chu Nam Phalong na, Nam Phalong bazar kakaina hon a chun, ken gallon thao kikoina ho kahin choh choh a, kachoh le, ipi din nati ham atin tin. Kakho hi tui nehna, agan a gamla in tun vang insung a hin pipe akikai lut in tui. Hiche lai chun lui khu langa kakithal ji ahi jeh chun, kagel in ken kajinu hi jeep le car a jong kapoh jou lou ding ahin, kalungsetna hi hiche va hi kakithopi ding ahi ti chu, hiti chun kajinu hi kalungsetna chu gallon kahin cho in kahung lhun in tui putna kakisui in, hiti chun tui kapui in le kakho uva chun mi khat le ni chun, najinu kilahset nate ahilou le tui kaiphung dunga jong chun mi neihouna ho jong um jin ahivang chun ken ngailutna neitah in thu ho kaga hilchen jin ajeh chu eiho thinglhang mite hon ijinu chu ingailutna chu ivetsah jouna pen chu ikithopi a jingkal tui ikhaipi ham a, ikithopi chu ipi asei um ham, min aji acha chu angailutna lungset a, in nom tahtah a chensah a, kal nom tahtah a tousah chu eihon kijou lou. Hichea chu ikingailut, ikivetsah thei pen chu mi aman bu ahon, naovon asop. Hia chu in twikhai chu ipi asei ham ti chu kana bol in ngailutna vetsahna hitia kana toh ho jouse Pathen in phatthei aboh in. Hijeh chun tuhin kakhova dinga jong hi ina pipe kikailut, twi kailut masa loi kahi in. Hiti chun pipe kalhun lut ni chun kajinu kalungsetna, kajinu kakhotona chu Pathen in phatthei aboh e ti chu kamu in, kihoina kon in mi khat le ni in jong twi akilah son in ti chun anen. Hichu kaseipeh nom u hi achaina a. Nupa ho ikilungsetna ho, ikingailutna ho hi phat khat teng chule Pathen in phatthei aboh ji ahi. Hia chu najinu chu hiti kisei sao jep hen lang hile, najinu chu alungset ding dang um talou tina ahi. Ajeh chu alungset penpen anu le apa jong ahin dalhah a, nang nan jut ahin. Hijeh a chu ken kasei jin Pathen thua khatvei vei kaga kalson na ji ho ahin. Najinu chu na insahpa chun hung toupi hen lang, kalung nase tave hin ti hen lang, najipan la nalungset louva hin ti hen lang, hin toupi le boina soh ding ahi. Ahilou hoilai ham khat a mi khat chun najinu chu hin lungset hen lang le boina soh ding ahi. Ajeh chu alungset ding chu nang tilou chu adang aumpoi tina chu ahin. Hichun mipa kachan khompi te ho, iji te ho hi lungset ding ahi. Chule ken kaga dong jin mite ho, koi ham aji nahoi cheh cheh ati kha tin kaga dong jin. Ken jong tuchan jong hin thengtah a numei hi papoh gunsetna ahipon, min angailut tah anu apa ahin dalhah a, hitabanga chu i-anga hung ahi phat a chu ei jong chun ilungsetna thei pen chu vetsah ji angaiyin, nahoi cheh cheh, kalungset e, ahilouleh kalungset cheh cheh ati ho hi dongma hinkho bou a dingin igel uvin hichu hilou ahi. Nupa hinkho a jong chu hiche chu kingailutna khanna ahin. Hitia chu eia kicheh ahilou masanga ban kilungset cheh cheh a, iti eia mong mong hita chu lungset cheh cheh na ho jong chu ikamchanga jong iga suhsah teng chule. Kei hi hichu kabol tah ji chu ahinan ahivangin kadammo lai chun kaha bol deh in, hijeh chun kajinu chu atha kapeh tabang a chu ahi a chu. Mipa te hon iji te ho hi iga lungsetna, iga homthoa, ikhotona thu isei a, ahi teng hile amaho hi hoi jep jep ve ta. Nahoi tave kiti hi amaho apa akipah uvin tin hoi cheh cheh u chu numei hi papoh ngai chu. Hia chu ami acha anei le amelsetna kah chu ivoh jing kei ham, odam a jong ihou lou ham khat ahile chun mi ahoimona kah chu um chu la hoimo cheh cheh thei chu. Hia chu ipachatna, ilungsetna pa hi ijinu dinga chu makeup tamtah kibol tabang hi chu. Hia chu ikilhamon to diu ahin, numei jong pasal jong hita chu kilungset to tah a iumnau hi Pathen phat khat le phatthei ahin boh ji ti hi kei hinkho thusima kona jong chu kamu ahin, mi tampi chun katwiput lai chun mi tampi chun isei sen tin numei thua nung eiti jongle, phat khat lai a hita kana um pa chu thusima kahin sei a, hiti hin ka in mai a twi ahung kilah lut a, ka in a twi ahung lon ni chun Pathen loupina tamtah kamu in, kajinu kalungsetna chu Pathen in hiti chun phatthei aboh e ti chu kamu in chule. Hitabanga chu kana lungsetna kana ngailut jeh chun kadammo lai in jong kajinu in hitabanga chu kajun ka-eh bohna ahilouleh jan khang jan vai a diabetes chu last stage ahi jeh a chu neh nomna chah nomna kanei ho jong chu jan khang hile jong kithouva sipa abol chu achim pon ahi. Chu chu ivet nai le kakilungset lhonna chu hitabang khat hi kipe ta jongle anupa lhon in dou jou lhon nante ti chu Pathen in ahet jeh a chu hitabang dammona chan jong hi kalhun ahi ti hi keima kitahsan dol ahin. Tunin thu jouse kisei chai thei pon tin, kahung pengthah dan thusim ho jong kahin sei ding ahin, ipi hijongle abana pa ana ngah kit u hitin, tunia ikihoulimnau ana ngai jouse Pathen in nabonchauvin phatthei naboh tauhen, kakipah e.